Jerani Tina Munaja, Korokni thokai rwni baniya khani rokni bagui. Patimungno Shukrobe Shanani Thankai, Edisini Khumpui Academy Rwnogo, admission khlai rwnai hini kokotor shawai, Korok Burijini Jerai rokni mafani thani rang naharka 6,63,600 Fia Rangnahari Paibo, Koroksa Rungsrungnai Nobo admission khlai rwi Mandia. Edisini Khumpui Academy Rwnogo admission rwnani mungoi khorok burijini jerairokni buma buphar songni yago 6,63,600 rangmari naharmani kok siljamung Narayan Deborma te Sonja Deborma mungoi khorokni thokaini phasing Jerairokni thina kahamni bagai wansugoi rangrui phano Edisini Khumpui Academy Rwnogo admission khlai rwnani lamano jongoi naharmani khorok burijini jeraini mapha Abo simia admission manchina hini kesam rwngnokni transfer certificate bo tiklai tubui phaikya jerairokni mapha tabuk yang buya ayang buya angai lama kesaro gelaija khorok burijini jerairokni thinang abo bai tungphla laijak jerairokni mapha adc hapangni phasing kubui bizar sanlaikya tei thangnai salni saltam romoi rwngnokni phasingbo koimuk narak laikya khorok burijini jerairokni phasing nahare rwngnogo thai rwnani bagui Khumpui Academy Rwngnokni admission paye achuk thai pungui thangma bai gotalkhe te naragei manliya hne rwngnokni phasingti sakalai rijakmani yagolo kha dolaija khorok burijini jerairokni mapha Paithago kubui bizar naitugui sangrong salo radapur PSO affair bo khlaina thanglaimani khorok burijini jeraini mapha Pia affair khlai liya jerairokni admissionni mungoi sikango rang naharmani phainai 29 tarikni bisingono gifule rwnai hini sajakma bai khorokni thokai bai Haibano mokol mukti galaye kha dolaija khorok burijini jeraini mapha tabuk borokni jeraini rwngkmajak wngma bai Neta sini zakroi ha oh ungko chairman minister ro sunga sini ya haimia ha sung ayan hasam ni bai ke bong na sung la chui ku mana ba ungkai sung obo neta kurin ba ku sung maya sini zakroi je lukelo neta sini jam kai bong manu bising tipan khai siu bro ungkai sung obo maya ungkai sung rang bai sim pan obo kadona ni ko sung ungkai sini zak tong ungkai sung manan ba bi phaya abo se tabu ting thaka kai Sini besar ni kai seng tamu bupai na sini bupa keran hamzah kai seng apa sini besar apa nani sini besar si kon bupa keran kung kena kai je flag nu kai je ani bupa keran ni hamzah kai seng asik kai khatum khasa kai kolai mani bo school diklai or nai kena wes o jaga kahanda hanya da seng sai maya bo na hamzah kai se phai bane o jaga tini sini besar ni bo bisor ti sai da mama ko jongka khai ma no ni phai bane Apa sini asani rasangka bode bo punya ro phone number na use ano call khai baro khai se bo master sini jak tong ro khai sawta master sini jak tong ro ang siur khai ri maro khai sawo ka seng boron master o jaga barang solia se himla ni ta tani himani tong wa ni sini jak ni tong bo sawo pura siur ni sawo amang se school board ni khai ro no ta wana di ni sawo ka seng dikhe neta sini jak umaya se Bobong hai master bai sunja tong bo master bai sunja tong ngabor chora saka saya sini jak tong hun sawa semua sai mi aka sini jak tong kai sing rang ipil mani ta sini sini busa hawa kelai mani ke bota mo nai selai sini busa asu kuzugo kana tong mani botola suklo kha obuni ba ke sing ai nai sing jas ke pano school party man nai sing tak lai nyom ba pore na nang nai sini busa asu student kaham se bo hai ke to ui tc ro thurbai master ko school party man ka ne shiru nei pori to mano bo nosto khai authority hai ke sing tabu tamno pore nasnai gin bo mission school security ke tamni saine mono to saine nang nai Yango Edisini Khumpui Academy Rwngnokni patimungno kitingui EM Chitoranjan Deborma Shaka Raja Jayakhe Waisabo Khumpui Academy Rwnogo admission naharjayako thinango bo naharjagalak tei abo hai Raja Jaya lama bai chali tongnani bagui bo lukurokni thani kopokha EM Chitoranjan Deborma Buskango class 11 ni ketal admission naharna chengjaknai abo online ni bisingti simino admission naharnani shep rjakha Te jotoni bagino raida kaisa baino admission na hatani shep rejak ni bo saka koktoma thumnai rokni buskango
Khumpui Academy admission no tuyoi kaisa kesekereng nokorka oro sathai klayu Khumpui Academy omahai tau bungyako je saya raja romoi admission nanani kok kasaya je borok saya raja romoi kubangma surungne rokno borok lama kororika aboni bagoi ADC administration daiya tam hniba जों जे बर' रकनो ताबुजार तुई एडमिशन रखा आवहाय कक से जों खनायाखौ रायदा जाया तुई एडमिशन रमनानि बागय ओंखाय आनि कयमुं जे सेरायरमनि गार्जियन रक बरक रायदा जाया तुई रायदा जाया रमय एडमिशन नानान बागय चाइतियखा अमहाय ता चाइतियक अमहाय चाइतियक मनि जाया जिनि दफानि बागैबो जाया जिनि बागैबो जाया जिनि वानसुकनि जाया उंगु Lukurok ni thani chini koimung ADC hapang mengoi thinangobo ungui manu chini oro 1200 seat ni beshi sung student nya naoi manlia je bororok no jung nakha jung kaham kunung khlaioi raida ni bisingo tabuk joroti nadakha raida saya ni bisingtui jung naya rang posa riwoi awhai klayoi lama sayati himna naimani sini dofani bagai rung thoma kaisa chaya ngnai amahai tui ta himja baidi ar je kesekereng khlainani bagai naikha abo jung saimankha oroni thana porjonto thanglaikha ngai aboni simi aboni bisingti bo jung saimankha sabo sabo oro involve tong je involve tongnai roknobo sanan musungo norok sini borokno অমতি ক্লাই তা ফেমলকদি ADC হাপাংনি বিরুদ্ধে এগেইনস্টে আবু কাইসা তা হিমিনবনো কনস্পিরেসি হিনে जों मानसुगो अमहाय कनस्पिरेसि ता थुंथुं केबो ता हिनबो अबु केबोनि बागै बायथांनि बागै जेख्लायनो रोंनि बायथांनि बागैबो हामिया केबोनि बागै हामिया दफाबो अबु काइसा जाया रुमथमा नाय